Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Den COVID-lin di poti fu kibri a heri libimakandra e waka fu 9 yuru neti go miti 6 yuru mamanten ete 3 wiki. Sma doro makandra furufuru a no kan, moro furu leki 10 sma no kan de makandra. Fesa na, fesa no mag hori. Hori den mohana, weri yu mofonoso panyi, wasi yu anu, no peti nanga sma, teki a COVID koti fu kibri yusrefi nanga trawan. Di fu United Nations General Assembly 3 de wroko, presidenti Chandrikapersad Santokhi taki nanga en heri ati nanga en heri firi a bari grantangi gi kondre di ben hori baka gi Sranan bigin bigin kba di COVID bigin naki wi kofu nanga ondrobere kofu, taki wi no ben sabi pe wi de. Ma dati meki presidenti taigi ala den kondre di langa wan anu, ala den kondre di sori wi wan big up fu wi kan opo knapu ini a COVID-19 pandemie. China dyaranti wi kondre Sranan taki Sranan kan bow, kan reken a tapu China ini a opo di Sranan wan opo knapu a gi en. Ambasadoro Han Ying, Sneisi kondre ambasadoro Han Ying ben miti nanga ministri Armand Achaibersing fu Moni Afersi nanga Denkidu Planning, di ambasadoro seki anu dyaranti wi kondre taki Sranan kan bow tapu China fu seti wi ekonomia a gi en. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.